Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle basit 4 işlem yapabilen bir hesap makinesi yapacağız birlikte. Öncelikle ben sahneme bu kuklamı silerek başlıyorum. Yeni bir kukla ekleyeceğim. Ben 2 tane buton eklemek istiyorum. Sayı 1 ve sayı 2 şeklinde butonlarım olsun diye. Buton 2'nin kostüm 2 diyor. Bu yani 2 tane kostümünün olduğunu gösteriyor. Ben farenin üzerine gelip gittiğinde renk değiştirmesini istediğim için bu şekilde 2 kostümlü bir buton seçiyorum. Tamam diyorum. Bundan bir tane daha istiyorum. Geldi. Öncelikle kılıklarına girdim buton 2'nin. Üzerine sayı 1 yazacağım şimdi. Yazı tipini ve rengini değiştiriyorum. Düzenliyorum. Hatta bunu ekranda da düzenleyeyim. Şöyle yere koyayım. Biraz da küçültebiliriz. Aynı şekilde diğerini de düzenliyorum. Üzerine sayı 2 yazacağım. Onu da küçülteceğim. Bu şekilde. Ve aynı şekilde diğer kılığa da aynısını yazmasını istediğim için bunu Ctrl C ile kopyalıyorum. Ctrl V dediğim zaman otomatikman geliyor. Diğerine de aynısını uygulayacağım. Bu şekilde. Ve üzerine geldiği zaman renginin beyaz olmasını istiyorum. Bunları hallettik. Şimdi kodlarımızı yazmaya başlayabiliriz. Sayı 1 butonu seçiliyken kodlarımı yazmaya başlıyorum. Olaylar sekmesinden bayrak tıklanıncayı alıyorum. Öncelikle ben fare üzerine geldiği zaman butonların renklerinin değişmesini istiyorum. Yani A kılığından B kılığına geçmesini istiyorum. O yüzden de bayrak tıklanınca dedim ve sürekli tekrarla komutunu alacağım. Ve eğer ise komutunu alacağım. Bunun üzerine değdi mi komutunu ekleyeceğim. Nereye değdi mi? Fare okuna değdi mi? Değdiyse bir sonraki kılık olan B kılığına geçsin. Hemen onu yapıyorum. Görünümden kılığına geç seçeneğini alıyorum. Hemen şuradan kontrol edeyim. A kılığı mavi, B kılığı turuncu. Ben B kılığına geçmesini istiyorum. Ve bayrak tıklandığında da A kılığında görünmesini istediğim için yine kılığına geç alıyorum. Ama bu sefer bunu A diye düzenliyorum ve bu şekilde bunları tamamlıyorum. Ve birinci sayı butonuna tıklandığında birinci sayı nedir diye sormasını istediğim için olaylardan bu kukla tıklanıncayı alıyorum. Diye sor bekle komutunu alacağım. Düzenliyorum. Birinci sayı nedir diyorum. Ve birinci sayıyı tutması için veriden bir değişken oluştur diyorum. Birinci sayı diyorum değişkenimin ismine. Tamam diyorum. Birinci sayı 0 olsunu alıyorum. Fakat ben buradan 0 değil yanıt olmasını istiyorum. Bu şekilde bunu tamamlıyorum. Hemen bunun kopyasını çıkartıyorum. Ve sayı 2'ye ekliyorum. Sayı 2'ye geldi aynı şekilde. Bunun da çünkü ben A kılığından B kılığına geçmesini istiyorum. Bu şekilde bize zaman kazandırıyor. Ve bunu da kopyasını çıkartacağım. Yine sayı 2'ye atacağım. Fakat burada ikinci sayı nedir diye soracak. Daha sonra veride
Yine bir değişken oluşturacağım ve ikinci sayı değişkenim olacak ve bunu da ikinci sayı diye düzenleyeceğim. Bu şekilde bu işlemi tamamlıyorum. Bu işlemlerin ardından bana 4 tane daha buton gerekiyor. Artı, eksi, çarpı ve bölü işlemi için. Bunun için yeni kuklaya geliyorum. Bu sefer farklı bir buton alacağım. Şu yuvarlak butonu seçmek istiyorum. Tamam diyorum. Bunu çoğaltmak istiyorum yine kopyasını çıkar şeklinde. Fakat şu an bunlar çok fazla ekranı kapladığı için küçültmek istiyorum. Bu işlem tamamlandıktan sonra ilk butonumu düzenlemek istiyorum. Üzerine artı işareti koyacağım ve diğerlerine yaptığım gibi fare üzerine geldiğinde renk değiştirmesini istiyorum. Bu yüzden yeni bir tane daha ekleyeceğim ve ikinci kılıktayken rengini değiştireceğim. Buradan bu şekli boyayı seçiyorum ve mor olmasını istiyorum. Diğerlerini de bu şekilde yapabiliriz. Böyle. Ben rengini düzeltiyorum. Aynı şekilde diğerlerini de. Kopyasını çıkart. Şekli boya. En sonuncusunu da aynı şekilde. Tamamladıktan sonra ilk butonuma geri dönüyorum. Ve üzerine artı yazıyorum. Bunu düzenleyelim şöyle ortaya. Kopyasını alıp ikinci kılığa da aynısını yapıştırıyorum. Diğerleri için de eksi işareti koyacağım. Sıra çarpım işaretinde. Ve en son bölü. Bunları düzenledikten sonra dizler kısmına tekrar geliyorum ve kodlarımı yazmaya başlayacağım şimdi. Yine artı butonundayken olaylara geliyorum. Bu kukla tıklanınca bu kukla tıklanınca topla haberini salsın istiyorum. Haberini saldan oka tıklayıp yeni haber diyorum. Topla haberi. Tamam diyorum. Daha sonra bayrak tıklanınca üzerine gelip gittiğinde farklı renk kılığa geçmesini istediğim için önce görünüme geliyorum. Kılığına geç diyor. Buradan hemen buton 1'i seçiyorum. Çünkü şu an bakalım. Buton 1 bu, buton 2 bu. O yüzden ilk önce buton 1'de kalmasını istiyorum. Daha sonra diğerinde yaptığımız gibi sürekli tekrarlayı alıyorum. Eğer ise'yi alıyorum. Algılamaya gelip değdi mi komutunu aldıktan sonra fare okunu seçiyorum. Değdiyse görünümden diğer kılığına geçsin istiyorum. Buton 2 kılığı. Bu şekilde. Bunları kopyalayıp diğerlerine de aynı şekilde yapıştıracağız. Şu an eksiye koyduk. Hemen çarpıya. Böyle yapmak bize zaman kazandırıyor. Zaten hepsine aynısını yapacağım için
Gerek de yok diye aynı şekilde yazmaya. Şimdi gelelim eksiye. Burada da eksi yani fark haberini salmasını istediğim için bu kukla tıklanınca haberini sal diyorum. Fakat yeni haberden fark diyeceğim. Tamam diyorum. Çarpıma geliyorum. Bu sefer de bu kukla tıklanınca haberini sal. Yeni haberden çarp diyorum. Bölüm butonuna tıklayıp bu kukla tıklanınca haberini sal diyorum. Yeni haberden böl diyorum. Tamamı tıklıyorum. Şimdi bunlar sadece haber salacaklar. Asıl işi bizim yeni bir kuklamız yapacak. O hem sonucu söyleyecek hem de orada çarpım bölme işlemlerini yapacak. O yüzden yeni bir kukla ekliyorum. Alex kuklasını alıyorum. Ekranda yerleştiriyorum. Alex kuklasındayken haberi gelince seçeneğini alıyorum. Topladan başlıyorum. Topla haberi gelince görünümden hello'da 2 saniyeyi alıyorum. Sonuç işte birinci sayı ile ikinci sayının toplamıdır şeklinde bir ifade vermesini istediğim için işlemlerden hello ile word birleştiri alıp artı işlemini alıyorum. Buraya sayı 1, sayı 2'yi alıyorum. Hello yerine de sonuç diyorum. Bu şekilde. Daha sonra kopyasını çıkartıyorum. Fark haberi gelince bu sefer artı yerine işlemlerden eksi işlemi birinci sayıdan ikinci sayıyı çıkarsın. Kopyasını çıkarıyorum. Bu sefer çarp işleminde çarpım işlemini alıp birinci sayı ve ikinci sayıyı koyuyorum. Kopyasını çıkartıp böl diyorum. Bu kez de bölme işlemini alıp yerleştiriyorum. Şöyle bir şey oluyor. Her bayrağa bastığımızda en son hangi sayıyı girdiysek o sayılar burada görünüyor. Onun için ben sahneye olaylara gelip bayrak tıklanınca sayı 1 ve sayı 2 sıfır olsun diyeceğim. Bir tane daha getiriyorum. Böylelikle oyunu her yeni başlattığımızda sayı 1 ve sayı 2'miz şurada gördüğünüz gibi sıfır olarak görünecek. Butonlarımızı düzenleyelim son olarak. Ve kontrol edelim. Sayı 1'e basıyorum. Sayı 2'ye basıyorum. Gördüğünüz gibi buraya geldi. Artıya tıklıyorum. Eksiye tıklıyorum. Çarpım ve bölüm. Basit hesap makinemiz bu şekilde tamamlandı arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hepinize iyi günler.